Ya de la tarde el manto misterioso sobre el callado mundo se desploma. Ya de Venus gentil el disco asoma, ya triste muere el sol. Llevemos por el áspero camino con religiosa fe la débil planta y oigamos la oración que se levanta de lágrimas a Dios. Esta primera estrofa de la oración de la tarde de Rafael María de Mendive es un prólogo idóneo a este recorrido que nos proponemos hacer por la expresión del pensamiento religioso en la poesía cubana de los siglos XIX y XX. Decía Ángel del Río que 4 eran los temas eternos de la poesía: el amor, el tiempo, la muerte y la búsqueda de Dios. Esa entidad de suyo, incognoscible, inefable, inapresable, que los seres humanos perciben oscuramente en medio de su finitud y su precariedad, y al que han tratado de definir y de vincularse a lo largo del tiempo y en todas las culturas. Es al empeño de sostener ese nexo con la otredad divina a lo que llamamos propiamente religión. Así como el hombre es un animal político, bípedo, hilarante y compasivo, es también un animal religioso, abierto con distintos grados de intensidad y de complejidad a la experiencia de lo trascendente. Esa experiencia siempre han tendido los humanos a convertirla en revelación, en ritual y texto normativo. Empeño que al tiempo que la encausa, cosifica y esclerotiza la religión, convirtiéndola casi sin excepciones en un dechado de sus propias aspiraciones y prejuicios. Es así que puede afirmarse que la religión paradójicamente sirve para acercarnos y para alejarnos del fenómeno divino. La poesía religiosa es una respuesta exaltada de nuestra búsqueda de Dios, y en la práctica adopta todas las fórmulas de la plegaria: la alabanza, la contemplación, el ruego, la contrición, la intercesión, la esperanza de redención, el humilde acatamiento, etc. Aunque en la poesía cubana de los pasados 2 siglos, la religión no tiene un papel preponderante, como tampoco lo tiene en la totalidad de nuestro espacio social y cultural, pueden rastrearse expresiones de estas diferentes fórmulas en las cuales nos detendremos, como si se tratara de un muestrario. En José María Heredia, el primero de nuestros románticos, el predominio de la poesía patriótica, cívica, de marcado acento político, así como la histórica y la bucólica, es casi absoluto. No obstante, su fe religiosa, que se expresa como defensa de la tradición, asoma en uno de sus poemas más emblemáticos, con un abierto tono apologético, cuando censura la incredulidad de la Ilustración frente al portentoso fenómeno de las cataratas del Niágara, que como la naturaleza en general da testimonio de la obra de un creador poderoso. Omnipotente Dios, en otros climas vi monstruos execrables blasfemando tu nombre sacrosanto, sembrar error y fanatismo impío, los campos inundar en sangre y llanto, de hermanos atizar la infanda guerra y desolar frenéticos la tierra. Vilos, y el pecho se inflamó a su vista en grave indignación.
Por otra parte, vi mentidos filósofos que osaban escrutar tus misterios, ultrajarte, y de impiedad al lamentable abismo a los míseros hombres arrastraban. Por eso te buscó mi débil mente en la sublime soledad. Ahora entera se abre a ti. Tu mano siente en esta inmensidad que me circunda, y tu profunda voz hiere mi seno de este raudal en el eterno trueno. Como sabemos, Heredia muere pobre en el exilio en 1839. Su muerte suscita la solidaridad de poeta y de cubana, de Gertrudis Gómez de Avellaneda, que vive en España y que responde a la noticia de lo que es una tragedia para nuestras letras con un sentido poema donde ya resalta su religiosidad, que si bien se expresa aquí con una cierta ingenuidad, habrá de madurar en textos de mayor acendramiento. A la muerte del célebre poeta cubano don José María Heredia, la Avellaneda afirma su fe en la justicia de Dios, remitiéndola a una compensación ultramundana en un locus divinus. Que el vulgo de los hombres asombrado tiemble al alzar la eternidad su velo, mas la patria del genio está en el cielo. Allí jamás las tempestades braman, ni roba el sol su luz la noche oscura, ni se conoce de la tierra el lloro. Allí el amor y la virtud proclaman espíritus vestidos de luz pura que entonan el hosana en arpas de oro. Allí el raudal sonoro sin cesar corre de aguas refulgentes para endulzar la sed que enciende el alma, sed que en sus fuentes pobres, cenagosas, nunca este mundo satisface o calma. Allí jamás la gloria se mancilla y eterno el sol de la justicia brilla. A la Avellaneda volveremos en un momento. Apenas 5 años después, en 1844, la represión de la llamada conspiración de la Escalera tiene en el poeta matancero Gabriel de la Concepción Valdés, más conocido por Plácido, su más conspicua víctima. Notable compositor de letrillas y romances de temas históricos como Jicotencal o La sombra de Pelayo, y festivos como La flor de la caña o La flor del café. La inminencia de su ejecución lo lleva a componer su célebre plegaria a Dios, cuya autoría algunos se atrevieron a disputarle, pero que rubrica el testimonio de los que lo vieron desfilar camino del cadalso, abrazado a un crucifijo, mientras recitaba estos versos que aprendimos en nuestra niñez cubana. Ser de inmensa bondad, Dios poderoso, a vos acudo en mi dolor vehemente, extended vuestro brazo omnipotente, rasgad de la calumnia el velo odioso y arrancad este sello ignominioso con que el mundo manchar quiere mi frente. Es digno de notar a los que ven en Plácido, con toda razón, un mártir de la opresión colonial, que él lo fue a regañadientes. La acusación de conspirador, abolicionista y rebelde que lo lleva al patíbulo, él la juzga como una acusación calumniosa e infame con la que quieren mancillar su buen nombre. Es un canto, este poema, de desamparo, en que el poeta se siente a merced de un enemigo avasallador que busca su destrucción y frente al cual solo la omnipotencia divina puede ampararlo. Al reclamar a Dios como su abogado defensor, en la segunda y la tercera estrofas, él le recuerda a la deidad sus poderes. Rey de los reyes, Dios de mis abuelos, vos solo sois mi defensor, Dios mío. Todo lo puede quien al mar sombrío olas y peces dio, luz a los cielos,
fuego al sol, giro al aire, al norte hielos, vida a las plantas, movimiento al río. Todo lo podéis vos. Todo fenece o se reanima vuestra voz sagrada, porque sin vos, Señor, el todo es nada, y aún esa misma nada os obedece, pues de ella fue la humanidad creada. Yo no os puedo engañar, dice en la cuarta estrofa, Dios de clemencia, y pues vuestra eternal sabiduría ve al través de mi cuerpo el alma mía, cual el aire a la clara transparencia, estorbad que humillada la inocencia, bata sus palmas la calumnia impía. Finalmente, en la última estrofa se acerca a la aceptación de la oración del huerto, en que Jesús mismo, que le ruega al Padre evadir el espantoso martirio que le espera, termina por aceptar la voluntad que lo empuja al sacrificio. Mas si cuadra a tu suma omnipotencia, que yo perezca cual malvado impío y que los hombres mi cadáver frío ultrajen con maligna complacencia, suene tu voz, acabe mi existencia, cúmplase en mí tu voluntad, Dios mío. Años después, una Avellaneda madura, en posesión de toda su capacidad expresiva, encuentra en su poesía fecundo terreno para la fe. Aunque las referencias a Dios menudean en su obra, cultiva ella de manera específica la poesía religiosa, a veces con un acento triunfalista, como en Canto a la Cruz. Tiene otras composiciones como Dios y el hombre, Miserere, o en la elegía segunda, luego de ingresar en el convento de Loreto en Burgos, luego de su primera viudez, en que tiene una mirada, digamos, introspectiva en relación con la fe. Pero yo resaltaría como un texto particularmente notable su dedicación de la lira a Dios. Es un largo poema en el que tienen cabida varios sentimientos religiosos. Veamos estas partes. Al principio, y en la misma cuerda que Plácido, la poeta alaba a la deidad destacando sus poderes y virtudes que se manifiestan tanto en la naturaleza como en el mundo del espíritu. Tú que le dices a la hojosa rama, susurra, muge y gime al mar bravío, silba al rudo aquilón, murmura al río, suspira al aura y al torrente brama. Tú que le das dulcísona garganta al pajarillo que saluda al día y le enseñas patética armonía al que en la noche sus amores canta. Tú que al alma también prestas acento, que hasta tu trono remontarse anhela y que más alto tu poder revela que las voces del mar, torrente y viento. Este numen que se muestra en el orden natural es el mismo que anima los dones de la creación artística y en particular de la poesía, que solo puede atribuirse a una intervención milagrosa o sobrenatural. Tú solo tú, ser de los seres, sabes la esencia y los misterios sabes. De esa lira inmortal los sones graves solo pueden brotar cuando tú quieres. Solo a tu voz el mundanal ruido se vuelve en ella armónico consento. Solo a tu luz descubre el pensamiento en cada eco fugaz, hondo sentido. Naturaleza en inefables sones tu nombre anuncia, tu bondad proclama, y esas bellezas con que el genio inflama son de tu amor benéficas lecciones. Él las entiende, su oblación te envía con ígneas alas al dosel superno, y eso que llama el mundo poesía, ese tu nombre, oh Dios, un eco eterno. Mas, ¿do hallar formas su entusiasmo santo? ¿Qué expresión digna de tan alto anhelo? Para tal fuego la palabra es cielo, para tal melodía es rudo el canto. ¿Qué importa, empero, a la inspirada mente de su idea encontrar débil sonido, si comprende el silencio aquel oído que hay en cada emoción himno elocuente?
¿Qué le importa la lira que desprende del alma un son se extienda poco mucho? Si antes que ella lo exhale, yo lo escucho. Si antes que yo lo escuche, Dios lo entiende. Con el cambio de metro, cambia también el tono del poema para hacerse de exaltada adoración. Oh autor del genio divino, su destino solo es mostrar tu poder, que tú a este polvo que piensa das la inmensa revelación de tu ser. Soy un gusano del suelo, cuyo anhelo se alza tu eterna beldad. Soy una sombra que pasa, mas se abraza ardiendo en sed de verdad. Soy hoja que el viento lleva, pero eleva a ti un susurro de amor. Soy una vida prestada que en su nada tu infinito ama, Señor. Soy un perenne deseo y en ti veo mi objeto digno, inmortal. Soy una inquieta esperanza que en ti alcanza su complemento final. Y en las 5 estrofas que siguen encontramos lo que no dudo en considerar el mayor acto de contrición de toda nuestra literatura. Perdona si en mi error ciego, con el fuego de los bardos de Israel, osé encender torpe pira y a la lira ceñir profano laurel. Perdona si de tus dones mis pasiones trocaron el alto fin, marchitando santas flores con vapores de este mundano festín. Y si el incienso sagrado destinado solo mi Dios a tu altar, en aras de deidad vana llegué insana alguna vez a quemar. Perdona si los sonidos despedidos del arpa del corazón pidieron al vulgo necio bajo precio de su elevada ambición. Y si la bella armonía que debía buscar su autor inmortal lanzó el alma en su locura por la impura atmósfera mundanal. Y a este arrepentimiento, con nuevo cambio de métrica, le sigue la fervorosa dedicación de ese quehacer que es la tarea fundamental de su vida y de un destino que sin modestia alguna tiene por elevado y magno. Borra de la mente mía, de aquel delirio la tenaz memoria, y sea ya mi eterna poesía el himno santo de tu eterna gloria. Sea mi vida un acto reverente, un éxtasis de amor mi alto destino, y cada aliento de mi pecho ardiente un holocausto a tu poder divino. Y el tono se hace aún más vehemente cuando, más allá de su vocación personal, postula que esta entrega es y debe ser inherente a la poesía, a la labor del poeta, juzgado genéricamente e incluso de la humanidad en general. Liras del alma, remontad las voces, llenad la tierra, fatigad los vientos, que surquen el espacio ecos veloces, que se hinchen las esferas de concentos. De la noche entre sombras, entre albores del alba, vuele vuestro aplauso eterno, envuelto en los aromas de las flores, flotando con las nubes del invierno. Corra en el huracán, zumbe en el trueno, giren las olas de la mar bravía, llene del universo el ancho seno, pase en su vuelo al luminar del día. No hay más que Dios. Tu fuerza es ilusoria si te apartas de Dios, genio del hombre. Tu nombre ensalza el preludiar su nombre. Tu gloria existe en proclamar su gloria. Y concluye con 2 estrofas de íntima adoración en la que la deidad impersonal y tremenda que se muestra en el orden natural y que es fuente primordial de la poesía, cede el lugar a la visión crística del Dios encarnado. Y tú que este anhelar del alma entiendes y en quien su alta ambición reposo alcanza, hoy que en sublime fe mi pecho enciendes, préstale alas de fuego a mi esperanza. Pueda tus huellas adorar de hinojos, pueda entrever las orlas de tu manto, y un rayo hiera de tu luz mis ojos, y un soplo aspire de tu aliento santo. Pedro Santacilia, poeta, periodista cubano, que vivió en su largo exilio en México y allí murió en 1910,
no sin antes haberse inscrito como ciudadano de nuestra joven república, es autor de un extenso poema que con el breve título de Dios remeda hermosamente ese cántico de las criaturas que con el nombre de Benedicite Omnia Opera Domini ha sido durante siglos parte de la liturgia de las horas. Cito aquí solo 3 estrofas. Tú, rojo sol, que la brillante lumbre hasta el ocaso llevas desde oriente, y tú como ninguna cándida, pudorosa, melancólica luna, que embelleces la cóncava techumbre, y vosotras purísimas estrellas, que en medio de la noche silenciosa, flamígeras y bellas, iluminando el suelo, llenáis el orbe y alumbráis el cielo. Bendecid al Señor, que vuestras voces el espacio recorra, que veloz es la atmósfera cruzando y las nubes altísimas pasando, la gloria del Señor proclamen, sus obras canten y su nombre aclamen. Y a los seres unidos que habitan las regiones celestiales y a los astros que vagan suspendidos en la bóveda azul del firmamento, unan también su acento, agrupados en coro los mortales. Y a su Señor alaben cuanto encierra de polo a polo la anchurosa tierra. Animales salvajes que en medio de los ásperos ramajes de la selva vivís, aves parleras de mágicos colores que el aire atravesáis, nítidas flores que en las frescas praderas ignoradas nacéis, límpidas fuentes que los campos regáis, claras corrientes que por el césped blando atravesáis el valle, venenosos reptiles que escondidos vivís entre la hierba, numerosos insectos que zumbando la atmósfera pobláis, peces ligeros que las aguas del lago transparente veloces recorréis, montes erguidos que hasta el cielo subís, verdes llanuras, mansos arroyos y soberbios mares, alzad todos unidos al Dios de los nacidos por su inmenso poder, vuestros cantares. Luisa Pérez de Zambrana, que se destaca en la literatura cubana por sus elegías, es autora de algunos poemas de carácter religioso, así como también su hermana Julia Pérez y Montes de Oca. En el soneto Adiós de esta última parecen resonar las voces de la Avellaneda y Santa Cilia. Del volcán en las lavas ardorosas, del monte en la magnífica eminencia, del agua en la ondulante transparencia, del fuego en las serpientes luminosas, en los doseles de purpúreas rosas, del fresco valle en la agradable esencia, del bosque en la lozana florescencia, del cielo en las llanuras majestuosas. En cuanto brota de la tierra inculta, en cuanto al aire tenue se levanta, en cuanto el mar en su interior sepulta, en todo lo que aterra o lo que encanta, nunca, Señor, al hombre se le oculta la omnipotente huella de tu planta. En su hermana Luisa, en cambio, sus poemas religiosos son de marcado acento evangélico, de ingenua descripción, como el titulado Entrada en Jerusalén. Cito solo las 3 primeras estrofas. Con la sencilla majestad severa que su frente reviste, tendida la sagrada cabellera y la mirada triste, de los 12 discípulos seguidos, camina a paso lento el enviado de Dios, el gran ungido sobre un pobre jumento. El pueblo a recibirle se adelanta entre clamores vivos, arrojando con júbilo a su planta verdes palmas y olivos. O el que dedica a la Virgen, tema al cual volveremos en un momento, con el título del Nardo de Israel, que más allá de la sonoridad de un metro cadencioso y de una rima facilona, es fundamentalmente un recuento biográfico y un listado de atributos. Tú, que al gesto menor de una tristeza te detienes y tornas la cabeza ardiendo en caridad, la que se quiele entre la lluvia pura como un arco de espléndida figura vio en el cielo asomar. Tú, la madre divina del Mesías, soñada y anunciada de Isaías, aún antes de nacer, como aura suave de bondad pasaste y con tus alas santas levantaste la abatida mujer.
Tú cambiaste la faz del universo y perfumaste el corazón perverso, paloma de Judá. Al culpable bendices, que asombrado ve arrepentido, atónito, humillado tu celeste bondad. Ante la culpa y la maldad extrema se estremece la cándida diadema en tu pálida sien, que tu semblante de azucena y lirio lleva el dolor del crimen y el martirio del criminal también. Tú eres mar de dulzura y mansedumbre, y elevada del Líbano en la cumbre, la palma de José, el ensueño de nácar del poeta, el éxtasis sublime del profeta, el nardo de Israel. El modernismo cubano está huérfano de poesía religiosa. En la obra de sus dos figuras himeras, Martí y Casal, no encontramos ni un solo verso que se acerque a este tema, y con esta carencia inauguramos el siglo XX. Ernesto Fernández Arrondo, poeta y periodista injustamente olvidado, hombre culto y de fe que empieza a escribir en la segunda década del siglo, puede verse como un puente intergeneracional en esta tradición de la poesía religiosa. He querido incluir aquí su oración por los malos y los tristes, no exenta de ripios, por tratarse de un ejemplo único en nuestra literatura de la oración intercesora. Señor, en esta hora de paz y de consuelo, he clavado mis ojos en el gris de tu cielo de lluvia, y ya mi espíritu, de la carne liberto, deshoja su plegaria en el místico huerto. Señor, por mí no acudo, para mí nada quiero. Si me lo diste todo, solo a ti ya te espero. Te pido una sonrisa para el fango y la zarza. Suplico una mirada para lo abyecto y lóbrego. Te pido por el cáncer de la carroña humana y por las crueles entes de los semblantes torvos. Te pido por los malos, y al más malo, Señor, recíbelo en tu seno, aunque sea mi enemigo. Tan plena está mi alma de dolor y de amor, que por ellos tan solo dulcemente te pido. Canta la lluvia afuera, y la plegaria glosa mi súplica su canto. Todo es paz en la bruma, mas al callarse el agua, de ansiedad dolorosa agítase mi pecho, y una omisión me abruma. Señor, por las estrellas en la noche olvidadas, y por las almas tristes al silencio inmoladas, y también por los pájaros en la noche dormidos, por la angustia infinita de las cosas calladas, por los idilios rotos y los ensueños idos. Habrán de pasar algunos años para encontrar un cierto renacer de la poesía religiosa de raíz católica en los llamados poetas de Orígenes, que se agrupan en torno a la figura magisterial de José Lezama Lima. Lezama tenía alrededor de 32 años cuando publica su primer poemario, Enemigo Rumor, donde aparecen sus 4 sonetos a la Virgen, a la que empieza llamando deípara o paridora de Dios, que es una manera acaso algo más ruda, más corporal, de traducir el término griego Theotokos, Madre de Dios, título que la Iglesia antigua, ya penetrada de paganismo, le otorga a la Madre de Jesús. En el último verso del tercer soneto, el poeta se pregunta, ¿y si al morir no nos sacuden alas? Y se responde con el audaz, críptico y ciertamente hermoso cuarto soneto que destaca el papel intercesor que le atribuyen a la escogida de Dios. Pero sí acudirás. Allí te veo ola tras ola, manto dominado que viene a invitarme a lo que creo mi paraíso y tu verbo el encarnado. Ramas de cerezo, buen recreo, o en cestillos de mimbre gobernado, en tan despierto tránsito lo feo, se irá tornando el rostro del amado. Advierto aquí un guiño a San Juan de la Cruz.
y con él al cantar de los cantares, antes de sumergirnos en las absurdas y deslumbrantes imágenes de los tercetos teñidas de surrealismo. El alfiler se bañará en la rosa, sueño será el aroma y su sentido, hastío el aire que al jinete mueve. El árbol bajará dicción hermosa, la muerte dejará de ser sonido, tu sombra hará la eternidad más breve. El epifonema es un desesperado reclamo de terrestre temporalidad frente a la inhumana vastedad de lo eterno. La presencia de la Virgen que le aporta al Dios encarnado en su seno semejanza de humanidad, de maternal afecto, podría reducir la eternidad a los límites comprensibles del tiempo, dejando entrever con este ruego que toda eternidad puede terminar siendo infernal, aunque nos consuele y nos alegre la presencia divina. Haciendo bueno el dicho de un maestro budista, el placer, si se prolonga, en dolor se ve tornado, pero el dolor prolongado en un placer no se torna. El tema de la Virgen, tan explotado en la iconografía católica, y que ha sido uno de los principales puntos de contención con la mayoría de las iglesias salidas de la Reforma, merece una pequeña reflexión antes de abordar a otros poetas del siglo XX. Es innegable que el culto a la Virgen, que los protestantes solemos llamar mariolatría, es el resultado de la asunción por parte de la Iglesia antigua de los cultos a la diosa madre o de la fertilidad, que practicaron todas las culturas del Mediterráneo y del Oriente anterior. Hasta el nombre de María, traducción o transliteración del egipcio Miriam, que significa estrella o estrella del mar o estrella de la mañana, según se quiera, tiene un sospechoso parentesco con otras deidades femeninas de la región. Tengo por un acto de arrojo y de sinceridad que Fina García Marrús, miembro también del grupo Orígenes, abordara directamente el tema en uno de sus poemas. Cito solo fragmentos. Astarte, Aster, Istar, estrella de la mañana, media luna, cono de piedra, en Siria, en Pafos, en Biblos, adorada, Betel, Betilo, almohada de piedra, escala de Jacob, en Chipre, en Pafos, en Idalia, Ester hebrea, Afrodita, Helena, Venus de los 100 nombres, Bicorne, diosa, fecunda, púdica, Astarte, estrella, quieta, volando en el azul, Astarte, Venus Irania, del cielo hasta la cima abisal, rompe salpicante espuma, sobrevuelas del fondo al fondo, ave, blancor, hilo de luz, salida del laberinto, tú desde el principio, límite del fuego, madre de las aguas, brisa, grave es tu rostro. En la luz pensativa, las bocas hundidas ya en el polvo de los milenios, el ojo oscurecido del hombre te llamó stern, star, stella, estela, el signo de la sierpe junto al signo de la cruz, tras la extraña dispersión de las lenguas. Siempre el eco antiguo de tu nombre como el manto roto que todavía guarda una orla de oro. Apiádate de nosotros, sepultados por siempre en este valle final. De mí hasta ti, dulce y tranquila eres, ave. Del fondo al fondo, Istar, Astarte, luz madre, apiádate, estrella. La humanidad del Hijo encarnado no le parece suficientemente cercano o confiable a muchos creyentes que ven en la Virgen una intercesora más propicia a la comprensión y al afecto. Este ha sido el origen de este culto tan extendido y diversificado en innumerables advocaciones. En Gradual de Laudes, que publica Ángel Gastelu en 1955, donde la mayoría de los poemas no pueden considerarse religiosos a pesar del título del libro tomado de las horas canónicas, el autor incluye un soneto
al rostro del Magnificat de Botticelli, que recuerda el poema de Lezama que leímos antes y que hasta podría leerse como una respuesta. Gastelo era también miembro de Orígenes. Tu frente de alumbrarnos nunca cesa, absorta el alba en tu candor reposa, nieve y espejo, la azucena ilesa, copia tu hechizo y agua melodiosa, como la luz que en el trigal se espesa, granándose en la espiga rumorosa, como el alba del día y su promesa mansamente doblándose en la rosa. Vuelcas la plenitud de tu rocío al aire de tu clara primavera. Gracias por el celeste señorío de tu rostro invadiendo la ribera de nuestra sombra, como el áureo río de la luz invadiendo la vidriera. Muchos años después, desde la cárcel, Jorge Valls escribe todo un poemario en 12 cantos dedicado a la Virgen, con el título de A la Paloma Nocturna. No es difícil advertir el parentesco en estructura con el cántico espiritual de San Juan de la Cruz, en abierto maridaje con un lenguaje deliberadamente barroco y surrealista. Cito aquí un par de fragmentos del canto 1, o del primer canto. Madre amada, en la intemperie de los desamores, cuando de luz hurtado al escociente polvo fui impelido, si herido y despojado, sin una piel donde tu luz hollara, yo me quedé cesante, el labio seco por tus divinas aguas suspirantes, el agua diamantina, entre los infinitos pétalos brillaba, la almeja de frescura dormida y despertada, intacta, invulnerada, trascendía, sutil y atravesada, cuerpo desvinculado en polvillos de luz, el perfil por su dedo dibujaba, o rosas alertadas por el aljófar de la miel del oro, rubor del encendido pétalo que contempló del ave el pico agudo, transmitidor del vuelo, y en la gozosa umbría de sus alas sintió armarse en corpúsculos la gleba y amanecer yemadas los purísimos muros de la arcilla, cuando a la ausencia perforada vino a nacer el rojo de la aurora. Si hubiera que recurrir a algunos adjetivos para definir la poesía, y por qué no el mundo poético de Eugenio Florí, cuya vida ocupa casi enteramente el siglo XX, yo optaría por sutil y minucioso, con versos de delicada elaboración, donde la persona poética revela su estado de ánimo, en su sentido más literal y profundo, y en que lo religioso se expresa como meditación discreta. Sirva de ejemplo El Alto Gris, poema de 1944. Que está más alto Dios, lo sabes tú por el fervoroso pensamiento, aquí vacío de palabras y ya casi vacío de recuerdos. Alma de paz que al cielo de la tarde subes en brazos del silencio, cuando se asoma débil entre nubes un sol amarillento. Más alto Dios en ti, más firme, más verdadero que tú mismo, hilo de humo con el amor dormido dentro. Qué bien lo sabes, porque está la noche en la ciudad cayendo y todo en ti se pone gris con el opaco gris del cielo. Y con el gris de la callada altura se van iluminando los ensueños, gotas de luz que se abrirán más tarde en unas flores de brillantes pétalos. Tú lo sabes, que Dios abre su rosa de invisible fuego ahora, cuando reina de la altura, sube tu alma en brazos del silencio. En las antípodas de esta discreción meditativa de Florit, está la poesía exaltada y ciertamente indiscreta, extrovertida, de Emilio Vallagas, célebre, entre otras cosas, por haber ventilado en ella sus intimidades,
en algunos poemas que se citaban luego en corrillos de individuos de una sexualidad otra, como ejemplo de atrevimiento lírico. Hacia el final de su relativamente breve vida, Bayagas publicó un libro de sonetos, Cielo en rehenes, donde se encuentran algunos de los más hermosos y profundos poemas religiosos de toda nuestra literatura. Es más, me atrevo a proponer que su soneto de cómo Dios disfraza su ternura, que recientemente inspiró una obra musical del compositor Aurelio de la Vega, constituye el ápice de nuestra poesía religiosa, incluso como muestra de reflexión teológica. Si a mi angustiosa pregunta no respondes, yo sé que soy abeja de tu oído, Dios misterioso, Dios desconocido. ¿Por qué si más te busco, más te escondes? Las olas de los cuándos y los dóndes manchan de sombra el litoral perdido en donde clamo. Si no estás dormido, tal vez mi hoguera parpadeante rondes. Lucero en lo alto de mi noche oscura, o vampiro amoroso, que la veta se bebe lento de mi sangre impura. Y luego lo que puede ser un suave reproche en el último terceto. Como nutres de luz a tu criatura, en tanto la devoras. Qué secreta, Señor, es tu ternura. Contiguo a este soneto, en la página precedente se encuentra otro titulado de la agonía, en la que Dios no es tanto búsqueda angustiosa, cuanto amada cercanía de Cristo que él encuentra en la hondura de su alma y como buen católico en la presencia eucarística. En medio de las sombras yo te he amado, oh Señor del callado y del doliente. Mi fe no te disfruta, te presiente y en mi dolor te miro retratado. Dentro de la ceniza te he encontrado y eras llama de amor, carbunclo ardiente, que coloqué en mis labios de sufriente queriendo saborearte enamorado. Y henchido el corazón de tu frescura, penetró en mis entrañas el rocío y se hizo libertad la quemadura. Tú eras el Padre convertido en río, la vid, el trigo, la verdad madura, la lágrima en el cáliz, Cristo mío. El énfasis aquí habría que ponerlo en la palabra enamorado, con que finaliza el segundo cuarteto. El culto a Cristo, es decir, a Jesús el Mesías, Christos en griego, a Jesucristo, en fin, es ante todo una experiencia amatoria, un acto de enamoramiento. Decía Renan en el epílogo a la historia del pueblo de Israel que las personas que conocieron a Jesús se volvieron locas de amor por él, al punto de salir a conquistar el mundo, y el mundo adoró al que fue tan amado por ellos. Yo agregaría que en toda la historia nadie ha suscitado tanto amor como este profeta judío del siglo I, a quien un tercio de la humanidad identifica con Dios. Este sería el criterio con que juzgar la opinión de ascetas, místicos y teólogos, como también de todos los poetas que se han acercado a su figura a través de los tiempos. Bajo esta luz debemos juzgar este extraordinario soneto de Bayagas, como también la obra de otros poetas cubanos contemporáneos, como son Fina García Marrús, a quien ya mencionara, y Eliseo Diego, con quienes concluiremos esta disertación. Fina García Marrús es la única poeta cubana de cualquier época que podemos definir como una poeta esencialmente religiosa, de honda raíz cristiana. Aunque haya abordado en su extensa obra otros muchos temas, su palabra siempre ha de verse
a través del filtro de la fe, de su experiencia de lo trascendente o de lo luminoso, si queremos decirlo en los términos de Rudolf Otto. Y en el mero centro de esa experiencia de fe está Cristo, como punto de convergencia de todas las fuerzas en pugna. Esto se hace evidente en su poema Los Contrarios, del que solo citaré el soneto inicial. Ladrón es quien está de un solo lado, quien izquierdo o derecho el ser divide. Yo el ladrón quiero ser, que te ha mirado siquiera en el morir. Por otras lindes, vida o muerte, que haceres o porfías fáciles van, que es fácil la querella que se divide en líneas enemigas sin desgarrarse en cruz. Ay, cómo ellas se reparten y juegan los vestidos de aquel que está en el medio, cada una tiras de su verdad flameando al viento, mientras que callas tú en el centro vivo de todo, en ese punto que entrecruza lo enemigo y lo torna sufrimiento. Y en El buen ladrón, otro poema de exaltado lirismo nos hace meditar sobre la radicalidad de la fe, que en nada se evidencia más que en aquel delincuente que está muriendo a la diestra de Jesús y le pide, a pesar de su absoluta indefensión, que se acuerde de él cuando viniera en su reino. Dice García Marrús: cuando dudó Dios mismo, tú creíste. Los discípulos se habían ido lejos por el temor dispersos. Tú pediste, oh Dios, verte en un hombre, en un reflejo. Querías darnos aún el poder darte algo a ti mismo. Pero nadie había en torno. Ah, como la piedad misma te hería de las mujeres. Vieron al alzarte tan solo a un hombre desdichado, a un triste. Y ahora dirigiéndose al buen ladrón: tú solo viste a Dios en las heridas. Y qué audacia de fe la que tuviste al pedir, y al pedirle nada menos que a las clavadas manos impedidas la memoria, la sal, la vida, el reino. Eliseo Diego, otro de los poetas de orígenes también católico, es acaso menos enfático. Lo anima a una reflexión temporal en muchos de sus poemas. Diego añade su punto de vista, en su sentido literal, el lugar y el tiempo donde él se encuentra y desde el cual tiene el privilegio de asomarse al pasado y ver, o al menos vislumbrar, personajes y hechos. Este recurso se da más de una vez en ese hermoso libro que es Los días de tu vida, publicado en 1977. En tiempo de siesta, por ejemplo, uno de los poemas más bellos de ese libro, el emperador asirio Asurbanipal se siente observado a la distancia de los siglos por este poeta del porvenir, que lo mira desde un montón de islas increadas. A este poemario pertenece también Ante una imagen del sudario de Turín, una de las mejores composiciones de tema religioso, en que el poeta reflexiona sobre la historia de la sábana santa, cuya autenticidad, como saben, ha sido objeto de disputas. Él no ha visto el sudario, sino tan solo fotos del sudario, desde su lejana realidad insular. Y aquí, al final del poema, resalta el impacto de ese objeto de la fe, el sudario, en el contexto de su vida. Aunque sin mencionarla por su nombre, es aquí donde Cuba incide o converge en la experiencia religiosa del que escribe, sirviendo así de colofón a este recorrido que hemos querido hacer por una de las vertientes de nuestra poesía. Otros te vieron y oyeron. A otros tocaron tus manos venerables, perfectas, sanándolos. En cambio, los míos y yo no tenemos de ti sino este paño. Sé que en algún recodo del tiempo está escondido el día
en que otras manos rugosas y hábiles le dieron fin. El calor de aquel día, el polvo y el olor de aquel día, el ruido y la conversación y las blasfemias y llantos y alabanzas de aquel día. Como también sé que del mismo modo está oculta la hora en que los dedos sinuosos del mercader dispusieron con rápidos cuidados la gran pieza de paño en el anaquel sombrío de la trastienda, en la que nunca penetró el sol, hasta el día en que la desolación arrasó a Jerusalén y los lagartos hallaron sabrosa resolana en sus recintos secretos. Y ahora por fin debo imaginar pacientemente, aunque tú sabes que está oculto también entre los vastos pliegues y dobleces del tiempo, el angustioso rostro que de la turbulenta luz halla refugio en la penumbra. Por la barba de José de Arimatea, el sudor y las lágrimas siguen los mismos surcos, y ahora pone una sobre otra las monedas, se distrae apilando las dóciles monedas en una torre de Babel minúscula, en tanto el ágil mercader corta el sudario. En esta noche mía, tan remota, desde una de las extrañas islas de que habló Isaías, miro la imagen del paño, pues la magia lo hace posible así, mas no la tela misma, y siento no compasión por las tribulaciones de esos arroyuelos de sangre que por tus brazos convulsos buscaron acogerse a la muerte. No, sino una incomprensible alegría, pues esas no son las sombras reales de tus manos, las manos que otros miraron y tocaron, esas mismas. Y mientras sobre las palmas y el húmedo techo de mi casa, con un rumor de espeso terciopelo, se derrumba la noche de las islas, sepultándome con un polvillo de murmullos en el oído, yo me aferro a esas sombras reales, a tus manos, quietas y vivas, bajo los pliegues y dobleces hondos del solo inmenso universal sudario que tú echaste ligeramente a un lado, alzándote a la luz y a la vida. Gracias.